Bore da iawn I chi gyd, a chroeso cynnes i'r gwasanaeth. Mae'n hyfryd I gael eich cwmni chi eto y sil hwn. Mae'r oedfa hon yn oedfa gymyn, ac os ych chi'n dymuno rhannu â ni yn y cymyn, gai ofyn yn garedig I chi baratoi darn o fara a gwydred o ddiod. Gewch chi gyfle I wneud hynny nawr wrth I ni fwynhau ein hemyn cyntaf. Croeso cynnes I bawb. Tybed ydych chi'n un o'r bobl hynny sy'n hoffi cymryd shortcuts? Mae'n siŵr gen I ein bod ni gyd wedi gwneud hynny ar ryw adeg neu gilydd. Mae cymryd shortcut yn gallu bod o fantes ar adegau. Hynny yw, mae'n golygu ein bod ni'n medru cyrraedd rhywle nghynt. Ond mae yna ochr negyddol I gymryd shortcut hefyd. Dyw e ddim wastod y beth doeth I wneud. Mi roedd Iesu Grist ar un adeg yn ystod I weinidogaeth yn ardal Jwdea. Oedd e wedi bod yno'n pregethu, yn dysgu, yn efengylu, ac fe ddaeth gair ato bod y Phariseaid wedi clywed I fod e'n bedyddio mwy o bobl na Ioan Fedyddiwr. Ac roedd y Phariseaid yn poeni'n fawr am yr holl gyffro roedd Iesu'n llwyddo I greu ym mhalu bynnag y bydde fe'n mynd iddo. Felly fe benderfynodd Iesu byddai'n well iddo fe nôl I Galilea, ac fe ddewisiodd fynd drwy Samaria. Nawr, doedd yr Iddewon ddim yn hoffi teithio drwy Samaria. Gwell o lawer fyddai ganddynt gymryd ffordd hiraf drwy deithio i'r dwyrain croesi'r afon Iorddonen a mynd o amgylch Samaria yn hytrach na thrwyddi mwyn cyrraedd Galilea. Dyna wrth gwrs byddai'r ffordd hirau I gymryd. Ond y ffordd byra, y ffordd cyflyma, y shortcut
oedd reit drwy ganol Samaria. A mynd drwy Samaria wnaeth Iesu. Cymryd y shortcut. Ac roedd cymryd y ffordd honno drwy Samaria yn daith na fydd yr un Iddew wedi gymryd fel arfer. Mi roedd yr Iddewon yn rhyw edrych lawr ar y Samariaid. Doedden nhw ddim yn cael eu hystyried yn bobl bir, yn bobl onest. Fydd e ddim o'r un Iddew da'n cysylltu hunain o gwbl ar Samariaid. Ond yr hyn sy'n ddiddorol am yr hanes hwn yw bod Ioan yn dweud yn ei adroddiad ar y ffordd roedd rhaid iddo fe, Iesu, roedd rhaid iddo fe basio drwy Samaria. Oedd rhaid Iesu gymryd y shortcut. Pam bod rhaid iddo fe wneud felly? Oedd rhywbeth yn dweud wrtho fe bod angen iddo fe wneud? Mynd y ffordd honno wnaeth e beth. A thua hanner dydd roedd Iesu wedi blino'n lan. Daeth I bentref o'r enw Sychar, a dyma fe'n gorffwys yn ymyl darn o dir enwog roedd Jacob wedi rhoi i'w fab Joseph ers talwm. Ac wrth y darn tir hwnnw, yr oedd ffynon. A chan bod y ffynon ar y darn tir oedd yn eiddo I Jacob, enw'r ffynon yn naturiol ddigon felly, oedd ffynon Jacob. Aeth y disgyblion ymlaen i'r dref I brynu bach o ginio. A thra bod Iesu'n eistedd wrth y ffynol, daeth gwraig I dynnu dŵr o'r ffynon. A dyma'r hanes. Meddai Iesu wrth y wraig, a gai ddiod, plis. Ac fe ymatebodd y wraig gyda chryn syndod I fod e wedi gofyn iddi hi o bawb am ddiod, Iddew yn gofyn I Samariad. Fydd ei Iddew ddim fel arfer yn yfed mas o'r un llester a Samariad, cyn lleiad olwg oedd gan yr Iddewon ar y Samariad. Atebodd Iesu, tase ti ond yn gwybod be sy gan Dduw i'w roi I ti, a phwy ydw I sy'n gofyn I ti am ddiod. Ti fyddai'n gofyn wedyn, a byddwn ni'n rhoi'r dŵr bywiol I ti. Syr, meddai'r wraig, ble mae'r dŵr bywiol yma sydd gen ti? Does gen ti ddim bwced I godi dŵr ac mae'r pydew yn ddwfwn iawn. Wyt ti'n meddwl dy fod ti'n fwy na'n tad ni Jacob? Jacob roddodd y pydew I ni. Buodd e'n yfed y dŵr yma a'i feibion hefyd a'i anifeilied. Atebodd Iesu, bydd syched eto ar bawb sy'n yfed y dŵr yma, ond fydd byth syched ar yr rhai sy'n yfed y dŵr dwi'n I roi. Yn wir bydd y dŵr dwi'n I roi yn troi'n ffynon o ddŵr y tu mewn iddyn nhw, fel ffrwd yn llifo I fywyd tragwyddol. Meddai'r wraig wrtho, Syr, rho beth o'r dŵr hwnnw I mi. Fydd dim syched arna I wedyn, a fydd dim rhaid I mi ddal ati I ddod yma I nôl dŵr. Yn y stori hyfryd hon am Iesu a'r wraig wrth ffynon Jacob ar y ffordd drwy Samaria, I ni'n gweld ambell I beth sydd yn elfennol am ystyr y ffydd Gristionogol. Ac yn
yn un peth i ni'n gweld yr hyn sydd angen fwyaf arno ni. Ac mae hyn yn gwbl wir am y wraig hon y ddath at y ffynnon. Fe ddaeth hi yno yn chwilio am adnodd gwerthfawr iawn. Rhywbeth na fel yr un person fyw hebddo. Fe ddath hi chwilio am ddŵr, ac mae angen dŵr arno ni gyd i fyw. Fe allwn ni bara heb fwyd am ychydig ddyrnodau, ond fedrwn ni byth a bara heb ddŵr. Mae dŵr yn angenreidiol i fywyd. Ac maen nhw'n dweud nad oes pangfeydd mwy na'r pangfeydd am ddŵr. Ac i ni gyd yn gwybod sut brofiad yw ei fod yn sychedig. Pan bo eisiau dŵr arno ni. Mae eisiau dŵr arno ni fyw yn does. Ond fe gynigiodd Iesu ddŵr o'r siort gwahanol i'r wraig hon. Dŵr bywiol a oedd yn tarddu o ffynnon a fydd yn arwen at fywyd tragwyddol. Doedd y wraig ddim yn deall geiriau Iesu'n iawn yn y lle cyntaf, tan iddo fe fynd ati i'w goleio am y gwir syched yn ei bywyd. Nid am ddŵr i'w lychu cheg a'i thafod, ond am ddŵr i dorri i gwir syched, a'r angen i lenwi'r gwagle mawr yn ei bywyd. Yr unig ffordd i lenwi'r gwagle hwnnw ac i dorri'r syched hwnnw, y syched am gynhaliaeth ysbrydol, oedd i addoli Duw a gwasanaethu Duw mewn ysbryd a gwirionedd. Rwy'n gwybod bod y Meseia'n dod, meddai'r wraig, a phan fydd e'n dod, fe fydd e'n dangos pob peth i mi. Ie, ond fi yw'r Meseia, meddai Iesu. Fi yw'r Meseia. Ac ar y foment honno, fe ddaeth y wraig o hyd i wirionedd na wyddai amdano'r blaen, a daeth o hyd i'r union beth yr oedd angen arni fwyaf. Ac mae'r un peth yn wir amdano ni, chi a fi hefyd. Ffrwd o ddŵr bywiol sy'n torri'n syched ni am ystyr bywyd, am gyfrinach ein bod, am obaith yn y presennol ac am bopeth sydd yn ein disgwyl ni yn y dyfodol. Mae angen y dŵr bywiol hwn arno ni, mae angen arglwydd arno ni. A'r adnodd arbennig hwn, y dŵr bywiol hwn, yw'r ffydd Gristnogol, ffydd yn Iesu Grist, sy'n dod i gyfarfod yn ni ar y ffordd yr ydyn teithio arni, ac sy'n cynnig disgled o ddŵr i ni, paned o ddŵr, gwydred o ddŵr i ni, dŵr bywiol, dŵr sy'n ffrydio'n fywyd, dŵr sydd yn rhoi bywyd i ni. A dŵr hefyd sydd byth yn rhedeg mas, mae yna ddigon ohono, digon i chi a fi a phawb arall i'n cadw ni'n fyw yn ysbrydol am weddill ein hoes a thu hwnt. Ac mae yna fwy i ddweud eto am y stori hon. Oherwydd nid yn unig i ni'n sylweddoli'r angen sydd arno ni. Nid yn unig i ni'n sylweddoli bod Iesu'n cynnig dŵr bywiol i ni, ond mae'r cwestiwn yn codi wedyn, beth i ni'n mynd i wneud ag e? Beth i ni'n mynd i wneud wedyn i dderbyn y dŵr bywiol yma? A'i dweud, diolch yn fawr am enni? Neu, a'i dweud nawr ni, diw mae blas neis ar y dŵr yma, neu, wel diolch am ni, o'n i jyst a thagu. Neu ad i ni'n mynd i ddweud, edrychwch arna i. Wi wedi bod yn yfed o'r ffynnon hon, hoffwch chi gael siar hefyd? Wel, dim ond un ateb sy'n dderbyniol yn fe. Wedi derbyn y dŵr bywiol, fe ath y wraig o Samaria i chwilio am ei ffrindiau. Wedi Iesu ddatguddio ei hun iddi, ddwedodd i ddim byd arall. Mae Ioan yn dweud wrthyn ni ei bod wedi gadael i stên a mynd i'r pentre dweud wrth y bobl, dewch gyda fi, dewch i weld y dyn oedd yn gwybod popeth amdana i, tybed a yw'r Meseia. A dyma'r bobl yn mynd allan o'r pentre ac yn mynd i weld. Hynny yw, fe gyflwynodd y wraig hon ei ffrindiau i Iesu Grist. Fe ddaeth ag eraill at Iesu. Ac mae hyn yn wir am gyment o hanesion eraill yn y Testament Newydd. Fe ddigwyddodd hyn gyment o weithiau. Pobl yn dod o hyd i Iesu, neu hydrach Iesu'n dod o hyd iddyn nhw, ac yna'r person hwnnw wedyn yn mynd i ddweud wrth eraill amdano fe, ac yn dod ag eraill ato fe.
Andreas yn cwrdd â Iesu ac yna mynd i ffindo Seimon ei frawd a'i hebrwng at Grist. Philip yn cwrdd â Iesu ac yna mynd i ffindo Nathaniel ac yn dod ag ef at Iesu wedyn. Dyn gwyllt oedd yn byw yn y fynwent yn cwrdd â Iesu ac yn mynd mewn i'r dref a dweud wrth bawb amdano. Pam ych chi'n credu bod awduron yr Efengylau wedi nodi'r digwyddiadau hyn? Oherwydd i bod nhw am i bob Cristion i wybod unwaith yr ydyn ni wedi cyfarfod â Christ nad oes modd i gadw fe'n gyfrinach. Mae'r rhaid i ni siaro fe, mae'r rhaid i ni ddweud wrth eraill. Dyna'n hymateb ni, dyna siwt i ni'n adweithio i alwad Iesu. Mae Duw yn siarad â phob yr un ohono ni mewn ffordd gwahanol. Yn y gobaith y byddwn ni'n siarad â'n gilydd, dyna'n hymateb ni. I ni'n cael ein galw i ddweud wrth rhywun mewn rhyw ffordd, i ddod o hyd i rhywun neu rhyw ffordd, ac i rannu mewn rhyw ffordd yr hyn yr ydyn ni'n gwybod. Mae'r emyn hwnnw, o'r faith gyfaill ydy'r Iesu, byddai'n cael ein hemtio ambell waith i newid y geiriau yn y frawddeg, newid nhw rownd a dweud yn ei le, o'r faith Iesu sydd mewn cyfaill. Ein bod ni'n gwybod yn gyfeillgarwch Iesu, i ni'n cael ein galw i roi Iesu i gyfeillion yn dyn ni. I ni'n cael ein galw gan Iesu'r cyfaill i drosglwyddo i gyfeillgarwch ef i bobl eraill. Dyna oedd ymateb y wraig wrth ffynon Jacob, gadael i stên a mynd i ddweud wrth ei ffrindiau amdano. Ond mae yna un peth bach arall yn y stori hyfryd hon sy'n werth i nodi hefyd dwi'n credu. Gobeithio y gwelwn ni gynlyniadau. O dderbyn y dŵr bywiol ac wrth ymateb iddo drwy gynnig i eraill, i ni'n mawr obeithio gwelwn ni ganlyniad i'n gwaith. Pan gyrhaeddodd y wraig y fi wrth y ffynon gyda Iesu'r pentre a dweud wrth bawb i bod wedi cwrdd â Iesu, mae Ioan yn dweutho ni wedyn, roedd nifer o Samariaid y pentre wedi credu yn Iesu am fod y wraig wedi dweud, oherwydd ei thystiolaeth hi. A dyma nhw'n dod ato ac yn gofyn iddo aros gyda nhw yn y pentre am ddeuddydd. Samariaid, pobl oedd wedi cael ei ystyried yn rhan o haen isa'r gymdeithas mewn pentre digon is raddol a di-nod yn rhoi triniaeth dosbarth cynta Iesu Grist. Derbyniodd Iesu croeso, gan ei trin fel dinasyddion dosbarth cynta yn heyrnas Dduw. Daeth llawer iawn mwy o bobl i gredu ynddo ar ôl clywed beth oedd ganddo i ddweud medde'r hanes wrtho ni. A dyma nhw'n dweud wrth y wraig, dyn ni ddim yn credu o achos beth ddweddes di bellach. Dyn ni wedi glywed ei hunan. A dyma nhw'n dweud wrth y wraig, smon ni'n credu o achos beth yr wyt ti wedi dweud bellach. I ni wedi glywed ein hunain ac yn reit siŵr mai dyma ydi achubwr y byd. Dyma i chi wraig sydd wedi gwneud jobyn ardderchog o blannu had yn heyrnas Dduw. Yr had wedi tyfu a blaguro anghalonnau chyfeillion. Pasio ar cwpon o ddŵr bywiol o amgylch i chyfeillion. Dyna'n gwaith ni yn dyfe. Cynnig diod, cynnig y dŵr bywiol i'n ffrindiau ni. I ni wastod yn barod i gynnig disgled o de yn ffrindiau, neu lasiad o win, ond mae Iesu am i ni gynnig cwpaned o'r dŵr bywiol iddyn nhw. Mae yna bethau rhyfeddol yn gallu digwydd wrth basio'r cwpan o amgylch. Fe allwn ni ddweud wrth bobl bod y te yn y cwpan yn dda, ond gwell fyth yw bod nhw'n ei flasu fe'i hunain, a bydd ddim rhaid iddyn nhw gymryd ein gair ni wedyn. Maen nhw'n gallu profi dros eu hunain bod y baned yn baned dda. Ac felly hefyd gyda'r dŵr bywiol mae Iesu'n ei gynnig i ni, ei rhannu, ei basio amgylch, mwyn i eraill ei brofi a sylweddoli dros ei hunain pa mor dda yw e. Dyna pam bod yr eglwys Gristnogol yma. Dyna pam bod yr arglwydd wedi'n galw ni i wasanaethu. Mae yna syched heddi. Mae yna wagle y mywydau cymaint o bobl heddi. Mae yna syched
Ein braint ni yw rannu'r dŵr bywiol ymlith ein gilydd, mwyn sychedu'r sawl sydd mewn angen am fywyd llawn a bywyd llawen yn Iesu Grist. Amen. Mae croeso i bawb sydd yn caru'r arglwydd Iesu ac yn ei dderbyn yn arglwydd agweredwr i ymuno â ni wrth i ni'r gymryd y bara a'r gwin hwn yn awr. Gadewch i ni wrando ar eiriau sefydlu y swper hwn. Wy'n darllen o'r unfed bennod ar 10 o'r llythyr cynta at y Corinthied. Oherwydd e dderbynu Iesu oddi wrth yr arglwydd, yr hyn hefyd a draddodais i chwi, i'r arglwydd Iesu yn nos y bradychwyd ef gymryd bara, ac wedi iddo ddiolch fe'i torodd a dywedodd, hwn i fy nghorff sydd erech mwyn chwi, gwnewch hyn cof amdanaf. Yr un modd hefyd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper gan ddweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn bob tro arafwch ef cof amdanaf. Oherwydd bob tro byddwch yn bwyta'r bara hwn, ac yn yfed y cwpan hwn, yr ydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd, hyd nes y daw. Gawn ni weddio gyda'n gilydd, cydweddiwn. Ein tad yr hwnnwyt yn y nefoedd, edrych yna ni nawr o ddew, wrth i ni droi atat mewn gweddi yn ystod yr eiliadau cysegredig hyn yn awr. Yn unig cael y fraint o ddod at ein gilydd yn dy enw di, ein bod ni ar wahân eto i ni gyda'n gilydd. I ni'n diolch i ti arglwydd am dy ofal di ohono ni yn ystod yr wythnos aeth heibio. Ac yn awr arglwydd wrth i ni gychwyn wythnos newydd yn ein hanes ni. I ni'n diolch am bod ni'n dechrau'r wythnos newydd yn dy gwmni di. A pha gwell ffordd o dechrau wythnos newydd yn ein hanes ni, na thrwy gyfarfod a'n gilydd o amgylch dy fwrdd di. Ac wrth i ni arglwydd baratoi'n hunain yn feddyliol ac yn ysbrydol ar gyfer rhannu'r bara'r gwin hwn a chymryd y bara'r gwin. Cyfeirian meddyliau ni tuag at galfaria o dad.
tuag at yr ing a'r gwawd a'r bicell fain a'r goron ddraen. I ni'n diolch i ti arglwydd nad yw dy fwrdd di byth yn wag, bod y blant wedi cyfranogi ohono ar hyd y cenedlaethau. I ni'n diolch fod yma ddigon ar ein gyfer yn heisio ni gyd, nerth a diddanwch a gobaith am y ddeiant. I ni'n diolch arglwydd am y bara a'r gwyn hwn, elfennau gwbl naturiol hyn, ond sydd un ffydd ni, yn arwyddion gweladwy o gorff Iesu a ddryllwyd drosom ar y groes, ac o waed Iesu yr hedodd ein mwyn. Wrth i ni gymryd y bara a'r gwyn hwn arglwydd, fe geffeswn ni'n beieg y frondi. Yn ymwybodol iawn ein bod ni wedi syrthio'n bryn iawn o'r hyn yn bwriadwyd ni fod yn dolwg di. Cyn ni'n bwrw'n hunain yn agored arglwydd ac yn cyffesu'n diffygion ac yn erfyn am dy fyddeiant di. At pwy arall allwn ni droi o dad? Pwy arall byddai'n bodlon ein derbyn ni fel yr un ni, ac eto'n dal i'n caru ni, ond ti dy hun. Ac eto ni'n gwybod nad rhywbeth meddal a siwgraidd a llipa yw dy fyddeiant di, ond rhywbeth agostion yn ddychrynllid o ddrud i ti. Mynd drwy'r draen at hen elin. Yn diolch arglwydd yn dyfawredd mae Duw wyt ti sydd yn madde. Maddau ni felly arglwydd bod bai a phechod yn derbyn di, a helpa ni blygu thywyllus di yn unig, mor anodd yma i wneud hynny ar adegau. Gwrando'n gweddi felly o dad. Sancteiddi ar hyn i ni am wneud yn awr wrth i ni gymryd y bara a'r gwyn hwn. Gofyn nhw'n hyn yn enw Iesu, yr hwn a droes y groes yn orsedd, a'r draen yn goron, ac i ti o Dduw dad, yn dad mab ac ysbryd glan, y bwr clod a'r gogoniant, o'r awr hon ac hyd yn oes oesoedd. Diolch i ni uno i weddio gweddi'r teulu gyda'n gilydd, gweddi'r arglwydd. Ein tad yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddi dy enw, deled y deyrnas, gwneler dy wyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol, a madda i ni ein dyledion, fel y myddiwn unna i'n dyledwyr. Ac nac arwain ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag y drwg. Gan ni seiddo ti yw y deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Yr arglwydd Iesu yn nos y brydychwyd ef a gymrodd fara, ac wedi diolch i Dduw amdano fe'i torodd a dywedodd, hwn i fy nghorff sy'n cael ei dorri eich mwyn chwi. Cymerwch bwytewch a gwnewch hyn cof amdana i. Ac yn yr un modd fe gymerodd gwpan ar ôl swper gan ddweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i, a fwn bawb o hwn. Oherwydd bob tro byddwch yn bwyta'r bara hwn, ac yn yfed y cwpan hwn, yr ydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd, hyd nes y daw. Pwy all beidio a chofio amdano? Pwy all beidio a threithi glod? Dyma gariad, na dan angof tra bo nefoedd wen yn bod. Gogoniant yw enw. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni yn yr oedfa heddi. Tan y Sul nesa, cadwch yn ddiogel ac yn iach. Y gras yn harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni a phawb sydd yn annwyl i ni,
o'r awr hon ac hyd yn oes oesoedd. Amen.